Ülevaate Eesti riigi terviseprofiil 2019 kohaselt on meie tervislik seisund paranenud, tervene elatud aastaid juurde tulnud, kuid suurimaks probleemiks on ebavõrdsus. Käärid erinevate sugude, sissetulekurühmade, lisaks ka näiteks paikkondlikult erinevused oodatavas elueas on endiselt suured ja see kindlasti on üks suurimaid väljakutseid, mis meil tervishoius on. Meeste ja naiste eluaastates on suured erinevused, mida mõjutavad majanduslik olukord, haridus ja samuti tugivõrgustiku olemasolu. Naised elavad meil keskmiselt oluliselt kauem kui mehed. Samuti on meil erinevused tervena elatud eluaastates näiteks meeste põhiharidusega meeste ja kõrgharidusega meeste vahel. Et kõik need näitajad ilmestavad seda, et tervist mõjutavad tegelikult erinevad faktorid. Et me ei saa lähtuda sellest, et inimese tervis sõltub ainult sellest, mida tema ise teeb. Kas ta teeb sporti, kas ta toitub tervislikult, vaid tegelikult seal on ümberringi väga palju olulisi mõjutajaid, mida tuleb arvesse võtta. Meie surmade suurimaks põhjuseks on riskikäitumine ja üllatusena tuleb siin esikohale toitumine. Sellel puudub tervisepoliitika. Alles siis järgnevad alkohol ja tubakas. Kahtlemata on järjekordade pikkus oluline mõjutaja, et seda me näeme ka juhtudel, kus jõukamad inimesed kulutavad enam ambulatoorsetele teenustele, ehk siis tihti peale, kui nad ei saa oodatud aja raames oma loota aega, siis neil on see võimalus kasutada nii-öelda eratervishoiusüsteemi teenust, aga vaesem leibkond kindlasti seda võimalust neil ei pruugi olla ja sealt see siis selline süsteem siis omakorda veel suurendab kääre tervise ebavõrdsuses, sest need inimesed, kes on jõukamad, pääsevad siis kergemini ka arsti vastuvõtule, küll panustades ise enam ja need inimesed, kelle seda võimalust ei ole, siis neil ei ole võimalik ka arsti juurde siis nii-öelda väiksemate järjekordadega pääseda.